Bundo Kanduang galanyo, di dalam kaum nan samo, dinobatkan lo oleh pangulu nan baru diangkek. Ndak bini pangulu doh. Nan katigo, pangulu kaum, niniak mamak, bagala datuaknyo. Baa urang mangecek randang siko? Ado nan batimbo mangecek kuahnyo? Ndak. Lai takah itu awak di nagari. Itu kajinyo. Mangacau randang tu tulak raiah. Tulak di tapi, raiah ka tangah, tulak di tangah, raiah ka tapi, sondok disuok, di kida lingkuik ka dalam, sanduak disuok lingkuik ka dalam, itu. Harus sakali. Itu hakikaik kito jo niniak mamak. Batulak raiah barundiang ko ndak ka lamak dek awak surang sajo. Ha, dicariannyo pado adaiknyo. Lah, iko kareh-kareh lunak sini, tapi ya. Tu ado sabatang panjang matur. Dak dapek indak doh. Karajo kito jo niniak mamak hanyo duo pituahnyo. Kalau di Bundo Kanduang ko pituahnyo Ambun Puro Ganggaman Kunci, dek kami pituahnyo pusek jalo tali taruntuik. Mangawasi barang nan samo. Bundo Kanduang manganggam pandainyo. Mangkonyo Ambun Puro Ganggaman Kunci. Saluruah harato pusako, kareh jo lunak, anak saluruah cucu, taganggam jo pangananyo. Di kami pusek jalo tali taruntun. Kama malantak lauak ko dalam jalo tantu di kami andaknyo. Ah, baru sajiwa awak antaro Bundo Kanduang jo niniak mamak. Ko contoh. Ko namonyo si Tini, ko si Tina. Pulang Jumaik, biasonyo kalau awak sakampuang ko kan ndak jauah-jauah nah. Niniak mamak nan pangulu pucuak punah singgah kamari ka rumah si Tini. Sudah Jumaik lah dapek kopi, ah, maota-ota, baa anak kau kini, Tina, Tini? Alah, lah agak elok, Tengku. Anak kan baduo nyo. Laki kau dek baa? Walai. Lai talok jo karajo dinyo. Lah bara anak kau lah tamaik kuliah agaknyo lah. Iyo nan ciek lah tamaik kuliah lah karajo, lah satahun lo. Nomor duo patang baru wisudanyo. Lai lah agak tanang lah Tengku. Eh, padi di kau lupo, nan ma sawah di kau agaknyo? Nan di bawah cangkiang lah, nan babateh jo sawah Tek Sinah ka kidanyo. Oh, itu yo. Bara padinyo lah? Padinyo kalau sadapeknyo 40, tapi patang ko padi kanai 34 basuonyo. Nah, salasai. Bisuak jo tingga ka rumah si Tina. Minggu ciek lai, dapek lo kopi sagalo macam, baa kau tinggi Tina? Alah, lah agak payah kini Ngku. Baa kok payah? Anak bara urang, anak barampek SMA kelas 2, nan ketek kelas 3 SD. Laki kau baa, itulah mangko ambo payah Ngku, ndak talomek inyo karajo lai. Kadang-kadang agak 3 ari sakik sapakan, 2 ari sakik sapakan. Anak sarang itiak bacaciang nah. Padi nan ma di kau? Padi kan nan di bawah si Tapuang banyak dah. Bara padinyo lah? Kalau dapek rancak lai 18 mah, tapi patang 12 lai. Padi dek kanai. Lah, salasai. Baa Ngku ndak ko abak ajo isuak. Ari Minggu Jumaik nan katigo singgah ka rumah Bundo Kanduang. Walaupun itu adiaknyo, walaupun mandeh tuo, walaupun mandeh tangahnyo. Nah, itu mah urang kayo. Kalau indak, kalau ka kakaknyo, nyo urang kayo tu. Level kakak dinyo Bundo Kanduang tu, kalau bahaso Minang lamo urang kayo tu. Nyo ndak bisa bagaul. Tapi kalau ka bawahnyo, nyo buliah bagaul di rumah. Habis tu urang kayo, "Angku singgah ka rumah si Ano, takah ko kondisinyo, angku singgah ka rumah si Ano, takah ko kondisinyo." Baa mukasuik Angku? Kok kon balai nenek, kok ndak sanak, sande sayah, apa? Inyiaknyo sajo lain. Kok kito pindahan sawah nan di si Tini ka si Tina, baa nyo? Kok lai tatolong anaknyo, ibo awak mancaliak. Awak jo nan ka buliah namo, buliah namo buruak ko. Si anu kayo tu nan lai, kanakannyo morak-marit, sopo kini. Si anu kayo, arato laweh, tapi kanakannyo babaun bareh raskin ka rumah awak, jan disabuik urang jo. Kan itu nan tarjadi ari kini. Ando baa Angku rancak nah. Angku sajo ka pai atau ambo sajo atau baduo? Ah, baduo kito pai minggu bisuak Jumaik, tunggu Angku sinan. Ka pai baduo. Tibo sinan, nah, itu mah Tini pulang padi sawah nan di kau ko bisuak suruah si Tina masa maniah, yo. Sawah nan di si Tina, agau masa maniah lai. Ditukai lataknyo icah dulu. Supayo nak tatolong lo anak akak kau nan di baruah. Nyo bukak ganggaman. Tu mangkonyo padusi ko ndak basi pacik tu. Kalau basi pacik, padusi ko payah mananggainyo. Kutiko nyo jadi bini urang tu, nyo basi pacik tu. Tapi kutiko nyo jadi bundo kanduang, nyo gak mangganggam kunci ko nan pandai. Atau kami mah di jadi taruntun ko. Kama se Lai ado awak nan panjalo? Lai, angkek dulu-dulu lai ado panjalo. Kalau jalo panjang tujuah kan limo korinyo kan. Lipeknyo kori. Pasembeng kori. Tali taluntun tu malatak ka tangan dak? Serak tu apa, pacik tali sakali tu. Kama lah awak malantak tahu ah. Malantak ka kida tahu, malantak ka suok tahu, malantak ka atehnyo tahu. Nan ka suruik itu sarik lo awak gariangnyo. Asa gariang takajuik inyo nan kasa tu manyonsong aia tu. Taraso ka ateh agak kareh ganyuiknyo tu. Takah itu kami niniak mamak ko andaknyo. Jaleh kama pergerakkan anak kamanakan, kamanyo sikola, kamanyo balaki, kama sagalo macam, tamasuak arato. Adi bundo kanduangnyo ganggam, lo sabananyo anak cucunyo ko, baa nan baranti sikola, nan putuih sikola, nan celek, nan patah sagalo macam, tantu inyo dalam ganggaman lo sabananyo tu. Jo arato-arato tadi. Itulah mangkonyo kito mangarajoan barang nan samo, tapi tugas balain-lain. Tu dalam adaik sabatang panjang. Lah, kemudian, tadi lah awak salasaikan ayat Al-Quran. Lah dapek katonyo adati. Kemudian, seluruh adaik nan berlaku samo di alam Minangkabau ko disusun oleh adaik sabatang panjang. Sia nan manyusun tadi lah awak kaji lo. Ado Datuak Suri Dirajo, Tok Bandaro Kayo, Maharajo Basa, Parpatiah Nan Sabatang, jo Katumangguangan. Katiko tagak pangulu 22 di Pariangan jo Limo Kaum, sampai ka arah Sabu, tu 22 diambiak aliah lansuang oleh Parpatiah Nan Sabatang. Takajuik Katumangguangan, pindah Katumangguangan ka Sungai Tarab. Nyo dirikan Sungai Tarab Salapan Batu. Ampek kapak, ampek radai, 16 pangulu. Duo kombak, duo bauak, 20 acek di ujuang tanduak, 21 nyo latakan adiaknyo kian. Tagak lo pangulu 22 di Sungai Tarab, anyo nan batugas mambuek nagari arah kamari ko. Nan di 22 di Pariangan jo Limo Kaum batugas mambuek nagari arah ka matoari mati tu. Jaleh unggoknyo mangko siko, tadi Pak Camaik mangecek Koto Piliang, ambo ndak heran lah. Tantulah dalam paham awak sini. Sabab ni memang labiah banyak tu strata adaiknyo Koto Piliang tu. Lah, seluruh caro adaik sabatang panjang nan maatur, tamasuak pantun adaik tadi, walaupun sudah kaluak paku suak, awak baco baru tu. Ya, seluruh caro, caro maminang, a nan dibawo dalam maminang. Caro mananti urang maminang, jo a lo nan dinantian. Caro manjapuik marapulai, a nan dibawo jo kato-katonyo, a paminangnyo. Paantanyo, ado lo kato panantiannyo, a lo nan diasiangan. Itu dimunculkan, ditimbulkan oleh adaik sabatang panjang. Pidato manyiriah, ka makan, manyusun duduak, urak selo, jo sagalo macam itu ditimbulkan atau diterbitkan atau dilahirkan oleh adaik sabatang panjang, tamasuak alua-alua panyambahan. Kalau di siko alua panyambahan, mintak karilaan, lamo duduak maraso paneh, lamo tagak maraso paniang. Ya, salah dalam adaik sabatang panjang. Kalau ado pangulu. Kalau ndak ado pangulu, ndak salah doh. Buliah itu dipakai. Tapi kalau ado pangulu, ndak buliah itu pakai lai. Sabab pangulu tu salah satu sipaiknyo tahu dibayang kato sampai. Alun bakilek lah bakalam, bulan disangkok 30. Alun diliek lah tapaham, lah tantu tampek bakirim. Bandaknyo, salah satu contoh, bacontohan mak katik jadi. Setelah batang pidato sagalo macam pangka balabeh, tibo di bawah, basiang nan tumbuah, nimbang nan ado, tumbuah sarupo iko kini, antaro kito jo angku, angin taduah, kabuik lah tarang. Antaro kito jo angku, namonyo, lah bak kayu di tangah padang. Baurek tunggang ka bumi, bapucuak cewang ka langik. Kalau ka dipakai antaro kito jo angku, nan dimukasuik alah sakiro sampai. Jan dibaco alah sampai. Salah awak. Nan dimukasuik alah sakiro sampai, nan diama alah sakiro pacah. Baa kini lai antaro kito jo angku bak kayu di tangah padang. Baurek tunggang ka bumi, bapucuak cewang ka langik. Baurek badaun rimbun, babuah babungo labeh. Lah ka lareh sado nan masaknyo angku, izin jo rela dari tampuak. Itu nan pakai pangulu. Tapi kalau lamo duduak, lamo duduak maraso paneknyo, itu pakaian kami di bawah. Nan bagala katik, bagala pangulu andiko, atau pangulu datuak-datuak sakali lakek baru, nun ado urang pakuburannyo salamo ko lai, buliah makai itu. Diatur oleh adaik sabatang panjang. makan, pidato siriah, pidato sagalo macam, diatur oleh adaik sabatang panjang. Tamasuak maminang. Tadi ado nan marespon ambo. Dalam adaik sabatang panjang, maminang ko siriahnyo duo kabek. Ado nan batanyo di lua tadi. Sakabek bako baki ayah bundo pihak padusi, sakabek bako baki ayah bundo pihak laki-laki. Tu mangko siriahnyo duo kabek. Duo kabek urang nan ka diadu. Sakabek itu 13 limpan. Salimpan tujuah alai, tampuak siriah bapapeh. Baa mangko tujuah alai salimpan? Karano sabalun Islam masuak, lakek adaik tu di limbago nan tujuahnyo. Adam, api, aia, angin, tanah, samiak, basir, kalam, banamonyo limbago nan tujuah. Di situ adaik lakeknyo, tu mangko adaik basandi sarak, sarak basandi kitabullah. Dikokohkan oleh pantun adaik, si muncak mati tarambau ka ladang, mambawo ladiang luko lapau kaduonyo. Adaik jo sarak di Minangkabau, ibaraik aua jo tabiang sanda manyanda kaduonyo. Awak ndak namuah mambuek partanyaan sabalun iko. Mestinyo kan ditanyo ka bahasa tadi tu. Barang sanda manyanda, ketek sabalah atau samo gadang? Hah? Samo gadang. Adaik jo sarak di Minangkabau, ibaraik aua jo tabiang. Sanda manyanda. Kalau sanda manyanda, samo gadang. Baa mangkonyo samo gadang? Lakek adaik, nampaknyo adaik itu, perilaku urang baradaik itu di tubuah nan iduik kuah. Lakeknyo agamo, nampaknyo agamo, jalannyo agamo di perilaku tubuah urang nan iduik kuah. Di tubuah nan samo talatak adaik jo agamo, kok masih bisa awak mamakai ajaran Balando? Kok awak pacah jo adaik jo agamo lai? Iko kelemahan awak bapaham dari banyak nagari sampai kini. Ndak pernah nyo bapisah doh. Antaro adaik jo sarak tu dipakaian awak sorang-sorang. Ndak pernah bapisah doh. Itu mangko sarak mangato, adaik mamakai. Akhlak, budi pekerti, sagalo macam itu diatur oleh adaik sabatang panjang. Maminang. Baa mangko 13 limpan siriahnyo? Setelah Islam masuak, hakikaik agamo lah dipelajari, tarutamo di Minangkabau ko. Tubuah ko 13 lai, tampek lakeknyo adaik ko. Ma nan 13? Ampek dari ayah, ampek dari induak, ampek dari Nabi, ciek dari Tuhan Allah. Ma namonyo rukun tubuah nan 13 tu, include jo parukunan nan 13. Itu urang nan ka diagiah siriah, tubuah nan 13 tu, ah. Mangko 13 limpan siriah. Kan rancak. Tampuak siriah bapapek, ndak babia tampuak dari batang tu. Ndak buliah tampuak dari balai gai tu. Itu tu dapek pangalaman ambo taun 63. Nenek ambo, adiak induak ambo kawin si Ketek namonyo, almarhum. Nyo ka kawin. "Tek, yo nak, Mak, tuan urang kan lah salasai sagalo macam kan lah." Tu mangko agak takajuik jo ambo si Ketek tadi dah. Niniak mamak awak ka pai gotong royong bisuak. Raso-rasonyo kurang jalan pituah ciek tu. Mamak pai gotong royong, ndak ado ko kamanakan ko pai. Jo jariahnyo kakian. Awak ka tagak-tagak je tu musinannyo. Tu ka takajuik jo ambo senek tadi. Kan nyo bisa malapor, "Pak Jorong, ambo disuruah mamak ko ri, bah." Dalam adaik sabatang panjang. Nah, kemudian mestinyo adopsi dari adaik sabatang panjang nan dirumuskan oleh tungku nan tigo sajarangan, tali nan tigo sapilenan di nagari, pangulu ulama cadiak pandai, manjadi adaik salingka nagari. Pamonyo siriah duo kabek, di awak di Situmbuak bara ka dipakai. Tujuah limpan sajo atau baserak sajo dalam carano atau baa. Itu baa tasarah awak. Tapi tetap jan balain-lain awak sanagari ko andaknyo. Oh, sakabek, atau ampek kabek siriah. Sakabek tujuah limpan. Baa mangko sakabek, dek karano harus duduak niniak mamak barapek, umpamonyo. Ah, disepakati itu. Jo adaik salingka nagarinyo. Jan anyo mangecek, jan anyo barundiang jo adaik salingka nagari kecek urang, adaik salingka nagari kecek awak. Jadi dipahami andaknyo adaik salingka nagari jo adaik sabatang panjang. Jan asah-asah manyabuik, sabilo awak pakat ko iyo lai ado. Ko indak, kito rumuskanlah ulang. Bab itu, Alun satu pun nampak dek ambo di Minangkabau ko pangulu nan duduak bajunyo pado badannyo. Baju pangulu tu tigo biku siko. Ko sampik ko nak mangangkang. Itu mangkonyo babaju itam gadang langan, langan tasensiang tak pamangih. Papuih miang dalam kampuang, pangipeh angek nak nyo dingin. Siba batanti baliak balah, basisiak makau ka amasan. Gadang basalo jo nan ketek, tando urang gadang bapangiriang, tagak baapuang jo aturan. Baukua jangko jo jangkau, unjuak baagak bainggoan. Lienyo lapeh tak bakatuak, babalah sainggo dado. Kini baju anak randai, mangangkang siko antah lai pandai, urang mangguntiangnyo antah indak. Kan itu yang terjadi hari kini. Nyo rapek baju pangulu ko, ndak mangangkang ko doh. Limo sikonyo, limo siko. Kini baju anak randai dipakai pangulu ni. Baju baanyo urang Bukittinggi se pakai. Babali ka sangga lah, lah itu se. Asa lah baameh lah. Indak. Kalau taragak, ado ko nan kaluak siko, taragak nan baju ko, taragak baa guntiang baju pangulu tu, turuik ambo. Satu-satunyo nan tingga pandai mangguntiang ambo lah. Ambo lah pernah punyo tailor lo dulu. Punyo tukang jahit jo ambo. Iyo, inggo iko langannyo. Limo biku di bawah, limo biku di ateh. Pangulu ko tigo di atehnyo. Pangulu, ulama, manti, atau cadiak pandai. Tu mangko batigo. Ka bawahnyo limo. Ndak dubalang doh, parik paga jo bundo kanduang, nan mudo ari budiman tu, kan parik paga dalam nagari tu. Ka benteng koto jo taratak. Limo jo ka bawahnyo. Tu mangko limo siko, limo siko. Iko ko kan kadang kan lah, alah bapobak-pobak di urang nan ndak tantu paham sampai ari ini. Ko takah baju ko. Merah kuniang putiah kini ko. Hah? Lah ambo bahas ka ketua LKAM dulu. Tapi baalah, awak dek ndak sato duduak di LKAM tu, urang patuah ka LKAM. Padohal LKAM tu tagaknyo tahun 74, kalau ndak ado ka LKAM. Gara-gara Orde Baru tu. Sia nan ndak namuah masuak LKAM sajak dari Sumbar sampai ka daerah Payuang Panjinyo Hasan Basirudin mah. Dianggap PKI mah. Sia nan ndak namuah masuak organisasi Bundo Kanduang sajak dari pusat sampai ka nagari-nagari, dianggap Gerwani mah. Tahun 74 pendiriannyo. Asa yang saketek, dek karano terputus